Jangan pernah bikin raja itu batuk, kalau enggak kalian bisa meninggal. Jadi kisahnya di sebuah kerajaan lagi ada makan malam dan kokinya bikin makanan terbaik untuk raja dan teman-temannya. Tapi ketika lagi makan, tiba-tiba raja itu kayak keselak dan batuk. Semua orang panik banget, takut kalau misalkan raja itu keracunan. Bahkan si raja itu sampai pingsan di atas makanannya. Pas dia pingsan, semua orang udah nangis, tapi ternyata prank doang. Namun prajuritnya yang kira kalau misalkan kokinya itu meracuni raja, udah terlanjur menghabisi nyawa dari koki tersebut.